ding na khempeuh lakhia un, ka ci ding hi. Halleluiah. Zik un, zik un, lampi, zik un, zik un, lampi pawlkhol un. Mawk ai ve. Ka mite lampi a dongkhol thei ding, a nang thei ding, a dal thei ding, a nawngkaisak thei ding khempeuh lakhia un, ka ci ding hi. Amen. Na mai-ah haksatna khempeuh Topan kong hepkhiasak ding ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua kammal Topa mai-ah muakin thungetna khat hong nei ning. A nungta Topa Pasian, na kammalte sinkhia khinta un. Nangman hong kipulak ta in cin Kha Siangtho muakin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Topa kammal, Topa pai nading lam na na zik un cin na kinosiat uh khat, a tawm pen khat ta na kinosiat dih uh guai na na tu ziahziah dih uh leh. Halleluiah, halleluiah. Oh, sharabakasha. Halleluiah, halleluiah. A thumang mahmah, a melhoih mahmah pawlpite kong neih khang men ka lungdam hi. Zik un a cih guai a khian ai thei hia le? Good. I naupangte thei lo ding maw kai ve. Zik a cihte bang hiam, zit khawng a gengen uh hiam a cih khawng zong ding hi. Zik un, zik un. Topa pai nading lam sial un. Ka mite pai nading a dongkhol khempeuh hemkhia un, lakhia un. Amen. Revival pawlpi mite pai nading lam sial un. Halleluiah. A dongkhol ding khempeuh hemkhia un. Halleluiah. Lakhia un. Amen. Tunin tua Topa kammal tawh tunin lam zuan ciat ding hi hang. Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Ka lungdam mahmah. Nung nipi ni i tuahsiat hangin a nung nipi kik in ah Pasian nasemte Minister Day ci-in ah Pasian nasemte pahtawi ni kisang in ah, tua lai-ah na tampi tak nong itna uh hangin ka muhkhiat man un ah ka innkuan tung uh bek hi lo in pawlpi tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. In ah tua sung panin ah chairman pan ah lungdam a ko nuamte hong ding to un a cih tak ciangin bang hong luangkhia hiam cih leh lungdamna itna i mittui nakpi takin hong luangkhia in i pawlpi mupphial bangin kikap ziahziah ahihnate hihte hangin kei nong comment-na uh bangmah hi lo mi khat nong itna uh ka muh tak uh ciangin ka innkuan bup un ah ka lung uh dam mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih bang itna a nei pawlpi mite hih bang Pasian nasemte kicing ei, kicing kei ei, hoih kei ei, hoih ei, hoih kei ei cih lam hi zaw loin Pasian mite it ngiat a, Pasian mite tawh kikholh nuamsa ngaungau a, hoihna hoih lohnate en hi zaw loin Topa maitang en a hih bangin ah khitui naptui tawh lungdam nong koh pulpit tungah khat khit khat nong din to uh tak uh ciangin ka lungsim nakpi takin lungsim nget hong do in ah hong nai in ah ka lung nakpi takin hong dam hi. Tuni-in kei sangin a nungta Pasian tuni-in na muh theih loh tua vantung mite, na muh theih loh tua Pasian nasemte, na muh theih loh tua Pasian pen tuni-in nang sangin kei sangin lungdam zaw lai ding hi. Halleluiah. Khitui tawh khaici a tuhte in bang ci ta? Lungdamna tawh buhlomte pua-in inn ah hong ciahpih kik ding hi ci hi. Na tuh khaici na tate tung hong po ding hi. Na tuh khaici na suan le na khakte tung hong po ding hi. Na tuh khaici nang tungah hong po ding a, na innkuan sungah a po ding leh a hoih na tuh leh a hoih hong po kha ding hi ta hi. Buddha batate nangawn in ah masikan manawng a lo ba do ta khat teng do ပိဋက နုပ္ပါ စီခြင်း ပရမ ဒုတိယ တခြင်း နခြင်း သုံးခြင်း မြောင် ကာယ ရတနာ ယထာ မြတ် သု သုံးပါး သော ယုတိ လိ မြတ် သ သု မုယ ကတော ပါ ဤ ရှင် ဘုရား န ကျစာ ဘုရား Mete, tadu. Dutiyamhi dana, dutiyamhi dana, tatiyamhi dana, mi na na ci sam hi ven. Kaya kan sia na ci sam. Tun, tua Topa a taktak a nungta pa pen na biak pa na bangzah dongin nang tungah na sem ding hi mawk hiam? Halleluiah. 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 Tua Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Amen. Nakpi takin ka lungdam hi. Ka innkuan khuazang bup un ka lung uh damin nong tawi uh ahi zongin pawlpi mite bang pen, pawlpi mite mimal bek hi loin pawlpi min tawh, dap lo min tawh nong piakte uh kei bang pen ka innkuanpihte lak ngam lo sek ing. Innteekpa penpen vaisah. Tulai pa le vaisah. In pai kheukheu in Best Buy ah kei hua ka pai. Best Buy a pai in ah a sum a tam eu a hi lo. Innkuanpihte nong zat mansak khak le ci zong hi tuan lo. Bang hang hiam cih leh ka khat vei sanna lungdam lo mahmah ka hih ciangin Best Buy a pai in ah, Best Buy a pai in ah, Best Buy nawn lo, Best Buy a ka pai suk in ah. Nai tak uh teh vom milmel sa kha ding hi uh teh. A man bel hong gen kei ning. GPS om hi. I pau ki-record thei hi. Khuahun kimu thei in, message khempeuh, text message khempeuh kimu, ki-en thei gai in, nong hopih uh hih lai pan nuamtakin ken hong dawng thei hi. Phone kul lo hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah ni calendar khempeuh ki-en thei in, ka lungtang a kisai a manlang le a manlang lo nangawn hih pan hong lakkhia uh hi. Siavuan neu khat zong hi in, khuahun zong hi, nai zong hi in, phone zong hi pah hi. Halleluiah. Khat veivei kisitai so thosak lian in min ang phone set tak ciang mek ziau in, hallo, hallo, ci lian a kipai kisei so tak hih dan hi ci na na kipai nuam pian. A hang bang Topa hoihna i mawk ahi. Halleluiah. Mi na piangthak vua le no tung hong kivawh kik ding hi ahi guai. Halleluiah. Halleluiah. Amah en un la maitai un hi mawk ahi ve. Tua Topa na maitai tai nak le Topa na tungah hong atsak ding hi mawk hi. Praise the Lord. Nei ngei lo kai cian nuam hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Nei ngei ve lo hi dan nai a man bel hong gen kei ding. 100 200 an ciangciang bel hi kei. Ci bia kisim a ke kisiam a. Ka lei khit zawh ni thum khit teh innkuanpihte gen pan. Bang ci leh innkuanpihte tawh pai a va lei ding mah hi ven, ahi zongin ah cin, tua kong gen teng sang a thupi zaw ka theih loh honpi khat kikoih lai hi. Ina a yang battery zan kha pai a tuan kul den hi, zingsang tak ciang a bulh hi den. Sun sung bulh zan a battery tuan. Ina battery a tuan ngeingei kul. In a tua i phone te mah tawh kibang hi. Ina lamdang mahmah Topa nasepna mi zong pil in pawlpi mite zong pil ngiat uh teh. Halleluiah. Ka pawlpi mite pen ka ciam mah bangin letzui sen pawlpi mi hi mawk i cianga a kiletzui sen ngiatte hi. Na mel uh zong hoih, i nasepna zong tangtung ina Pasian na daupai i ngaihsut loh zah khop dong thupha hong pia hi ve aw. Halleluiah. Mawtaw khawng bang pen i deihdeih Topa na hong vaihawmsak hi mawk ahi. A na khempeuh Topa geelna vive sungah kiom ina nakpi takin nuam. Tua ahih manin Topa adingin lam na sial nak leh, halleluiah, Topa adingin lam na zik nak leh, lamzik, lamzik a kici pen a om nai lo, lampi om nai lo, mualkuam, ngalbulo lak, singkung lakah zik a kici kammal pen Kawlten phauh, zikkhia, phuankhia, hongkhia, tua bangin na hih khak nak leh Topa na masuan thupha hong pia dinga na dau hong paisak ngiat ding hi. Halleluiah. Hong kisial hi keng, ka lungdamna teci hong pang hi. Hong gen kei mawk leng a bang a ci mawk sia pan koi lo zang mawk hi hong ci ding. Tun pen i thi lianlian zan a mawk battery tuan hi mawk, tun bang khuahun pen 45 a hotna hi lai lai en sik ya leng hi ziau ziau in nak na mahmah na deih ua leng paipih ning. A mun thei lai ing. Ina Topa no zong thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Lawmten na phone la hoih nawn lo, na phone lei lo vang cin. Phone zah khat mah kizang thei hi. Tua ahih manin ah phone tawh kituai in ah lamdang mahmah Pasian nasepna hi in ah tua zong lungdam ko, pawlpi mite lungdam ko hi. Halleluiah. Tua ahih manin zik un, zik un, lampi bawlkhol un. Ka mite lampi pai nading a dongkholh khempeuh, a dongkhak khempeuh, thu-um mite pai nading a nawngkaisak khempeuh, thu-um mite khasiatsiat theihna khempeuh, na laulauna khempeuh, hong ngai takpi mah nawn a cih khempeuh, na masuan khempeuh Topan hong dongkholh khempeuh, hong khak khempeuh hemkhia ding ci mawk hi. Halleluiah. Topan hemkhia ding ci ahih manin aman hong hemkhia ding hi. Hemkhia ding ci ahih manin ken um ing a cite khut pen a dam huang sia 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 huai. Halleluiah. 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 I Topan hemkhia ding ci ven. A awng awng teng le Topa a phatphat teng Topa lamto hi ve. Halleluiah. Pasian pen lamdang ka sak dan lamdang sa mahmah hi. Tu laitaka mi minthang i cih, mizat minthang i cih, Topa mizat minthang i cih teng pen thu na dot het loh ding uh, Pasian in zang kei leng thu na dot het loh ding teng uh zong hi kha mai ding ahi. Ahi a latto takte mipi in amau thugen ngai mi diah dai hi khepin khitui naptui Topa mai kiat ziahziah mawk hi. A hang bang amau Topa ding lam na zik hi ve. Halleluiah. Na zik lampi tu laitakin hong kihong kei mah inteh. Na zik lampi tu laitakin na muh na mittangin hong kilang kei mah inteh. Na zik lampi tu laitakin bangmah lo tawh hong kibang kha mah inteh. Topa tawh hon ni tak ciang na masuanah Topa nang sem leh na khitui tampi hong luang ding a, hamphatna tampi Topa nong ngahsak ding hi. Halleluiah. Tua Topa khut bia tawh muak siat ziat ni pai. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Hemkhia ding. Tuni thubulphuh ding pen hemkhia ding na kici ding uh guai. Hemkhia ding na ci ding uh. Hemkhia ding. Hemkhia ding. I silh khempeuh Hong dalkhia teh la kha ding. Lim omte hemkhia ding, suang omte hemkhia ding, phenkhia ding. Praise the Lord. Tuni thubulphuh ding pen hemkhia hi limlim ta hi. Hemkhia ding. Topa mai-ah na hepkhiat tuni in ah nakpi takin thupi ding hi. Elisa hong vak in ah, a nasempa Gehazi tawh hong vakvak uh hi. Lokhawhna khat ah va lut kha uh e. Lokhawhna khat ah va lut in ah, a video dan in a zat lan bangin na na en to le te. Lawmte puantual silh in ah hong paipai in ah, gil la gil kial pian, tawl la tawl pian. Lam hong seuhseuh laitak uh a, lui dang khat ah singphukpa khat in singphuk kaihkaih dan ahi ve. Phiat lua tawh, hei tawh, temtawng tawh kuah ziahziah, sat ziahziah, sat ziahziah in ah, a gei gun lianpi tak kivei vanvan e tui pen. Muh tawp dong a tui kivei ziahziah. Tua laitakin tua singphukpa in ah bang hiam a ngaihsut? Singphuk dingin khaicing ding, a ziata vak ding, pawlpi ah khia ding, thu-um lo mite tungah tuhkhia ding, Pasian nasemte huhkhia ding, a kitangsapna kizang thei ding, mawtaw lei ding, ta inn lam ding, insurance bill pia ding, datsi thun ding, hamburger sai pai ding, McDonald pai ding, Cinpaute na paite pizang vak ding. Hi mawk ahi ve. Halleluiah. Zani tak bang sia tawm lei lo kha kicing kei hong ci mawk ahi ve. Zing lam tak te thei pah ni teh ka cih le ve. 20 bang lei le cin kicing di ve. Ken a ci lai. Sorry sa mahmah kei tua zong pen. A man sagih bek ka lei sin. 20 bang ciang ei kikaih ta hang ei cin pa. Oi mawk mawk ci ahi ve. Ken phamawh kei ci lo. Amah nidang tak ciang a theih lo sang a theih dih ve de 20 ciang bang hi le. A na ci e. Halleluiah. Tua lokhopa in a singphuk a ngimna pen tua kong gen teng sang a thupi zaw ngim kha lai ding hi. Ahi zongin tua a ngimna tungtawn a bang a kinga hiam cih leh tua hei tagam kei le tang thei lo hi. A phukphuk sing pen sing hi loin sing kiphuk hi loin sing kiphuk ahih manin tua hei tagam kei le tua singpi pen kawi khopkhop singte pen temtawng tawh kiphuk zo ngei lo hi. Bang tawh kiphuk sek, hei tawh kiphuk ziahziah, kiphuk tan ziahziah hei tawh. Khawh ziahziah, sat ziahziah hi. Ahi zongin tua hei tang pen a kizatna mun a kizang den le thupi napi in hong kizat lohna mun dingah tui sung hong lengsup hi. Sanggam u le naute na nuntakna sungah na ngaihsut nading mun tung lo napi cin. Na lung, na ngaihsut sawm, na sawm pen hih kha loin, na hih pen bel hih kha loin, na phat sawm pen phat kha loin, na painopna pen pai kha loin, na haksatna pen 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 su kha loin, na ngaihsut loh hun, na tuah hun tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang Topa in hong hepkhiatsak ding hi tuate khempeuh. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Zani takin Cinpaute nih hun zat laitakin ah tua hih sermon thulu hong kipia ziau mawk e Pasian in. Tua kong gengen pen ngaihsut om lo, a thulu Topa in hong pia, tua tawh kisai hong kigen to hi. Kei a pen ciapteh a Bible study kal nih nih study ci bang om ngei lo. Ka Pasian thugen pen zan lamah ka thugente zong video a om kei leh a thei nawn lo ziauziau ken. Ma ken ciamteh ngei lo. Topa in a hun ziam pia ziahziah lel hi ve. Halleluiah. Tua man kha sungah nungta i cihte pen pawlkhat fundamental siampite bang kha khat khat i kui ngekngek in. Johan a lian 4 neu 59. Pulpit tungah tun tak ciangin na mangngilh lai. Ei a pen tua lo aw, tua Topan Kha Siangtho hong pia ziah ve. Halleluiah. Tua hi ciangin ei, Pa Mung nang tuni chairman hi. Nang tuni hun hun zong hong kicih leklek pen Kha tawh na kidim phikphek ding kisam hi. Halleluiah. Siapan kal nih nih mi, mi na pia bang dia kei hong gen khol lo na cih uh leh na kiging khol ding kisam hi. Halleluiah. Ei pen a kuangsa ci ven ven chairman pan. A kuang seksek, a kuang leklek ding hi mawk ei cia. Hong kici, hei, thu ngen aw ci leh. Numa zan nang thu ngen aw. Okay, halleluiah, Topa ci giat ding mawk ei. Halleluiah. Na khol diu, nang hi phot aw cihte pawl kingah nawn lo, pulpit tung khawng ah. Tua ciang, ei pen Kha tawh kidimte pen a hi phekphek dingte hi hang. Halleluiah. Paita. Tui sungah lengsuk pen hei tang ahi hangin ah khatna a nuntakna lengta hi. Sanggam aw, lungngai dih in. CK Khan lasak la phuah om mah bangin, i lungngaihna, i nuntakna gunpi, i nuntakna tuipi pen ngaihsutna bang hong pai loin muh theih nawn loh ding tua heitang pen, heitang a kicingit khin limlim pen sik hin tui tungah, tui sungah a kiat nak leh a tung lamah pai cih bang om ngei lo in a nuai lamah kisuk hi. Suanglam cih bang leitung om ngei lo hi. Nahte khong lam bekin heitang kilam cih bang leitung om ngei lo thu hi. Nasem pang paina hong khuk ding hong kap. Bang ka cih ding om lo, ka nuntakna ka bawa piat ta hi. Ka company teng kiteng mang ta hi mawk hi. A heitang pen amah dia company hi mawk hi. Halleluiah. Heitang a cih pen amah dia nuntakna tua phiatlua khat a tawipung mawkhang khat guakin phiatlua kikai thei ngei lo ven. Temtawng dong a khet, temtawng a tum dong a hiang tua singpi lih pen phuk tuan ing lampi om ngei lo. A hiang hei a hihte amah guakin na khempeuh sem thei hi. A panglang sat zel, a panglang khat sat zel. A hiang amah i nuntakna ding a gel penpen tua heitang pen tui sung lutin tui sungah tua heitang pen lamto hi cih bang pen om thei ngei lo. Leitungpi hanzawh Topa Jesu ahi zong kuamah a hih ngei lo. Tua heitang pen koi a om ding a cih takte, et suk takte a tawng pekah kisukin tua tui nak thuk lua mahmah ahih manin kuama tai tui zama lut theih nading hi lo hi. Pen le pi muh tawp a tuipi hi. Lut suk leng aw le tenah a gil sungah thungang khum ziau ding maw kaih cianga. Ngasate nong pai ding lawmte thungang khum ziau ding maw kaih cianga. Kuamah lut ngam lo. Cih nading om lo lawmpa khua kunin hong om hi. Tuni in i nuntakna sungah pawlpi ah na nasepna ah na i masuan ah Topa phatin Topa in tua khempeuh hong hepkhiatsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim ngiamkhiatte gei ka om a, lungsim zanggawpte a hon Pasian hi Topa in ci hi. Lopa tua lo neipa heitang a cih pen a nuntakna hi. Va la kikin hih thei lo hi. Aman bang kam hang a la, Topa ka heitang tui sungah tumsuk mawk ei. Cin hong a khitui hong luang ding hi. Lai Siangtho in a la a ci hangin ei pau in a la a ci hiam? Palestine le hih Arabic pau in ah Allah, Allah, Allah cih pen ka Pasian a cihna hi ve. Ei pau ah Allah ci a hong khiat hang a hiang ka Pasian a cihna hi ve. Ya Allah a cih tak uh ciangin ah hih Palestine mite in ah, "Oh ka Topa, oh my God," i cih tawh kibang. Ya Allah, Allah. Ei pau ah Allah cih bang ngei lo ei. Kawlten tua Allah, Allah cih pen, Allah a kici pen, oh Lord a cih pen ong lakhia. Allah, Allah ci a kiletkhia, Kawlten Kawlpau bang letkhia. Tunung lamah i gen dan a, min za ci a phat pen amau cia ha ha ci a ong la tua dan a hi. Kammal a pai toto hi lel in. A hiang ka Pasian, ka nuntakna tui sungah lut ta mawk ve. Kuan tui zam thei ding, kei la tui zam thei lo. Ka neu a kipan tui a de thei bek hi nga, kei a zam thei hi lo. Ka gei uh a gun a mang hi zahzah thuk a kipei paupau la ka kei bang cih mawk ding. Ka zi ka ta bang a vak ding ka hiam cin, khitui naptui tawh lei khuk, ong khuk din takteh Topan a hun lapin a haksatna hemkhia dingin Elisa le Gehazi ong tungsak kheukheu mawk hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna muak ziahziah ding hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Ken lungdam huaisa hi ngei. A tangthu a gen hi kei teh, tunin na nuntakna tua bang i om a leh Topan na nuntakna hong hepkhiatsak ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong tung ta. A et tak ciang a Elisa la thei kei a, Gehazi la thei kei a, bang koi lai pan, koi pan hong pai nei vua? Nashville lam pan maw? Tennessee lam pan maw? Louisville lam pan maw? Sia Thian Sin na phi kin nai na vua? Driving license e leh. Ko lanna tawh nam lai ung ei. Na koi pan na mel dan uh, na khamulte la kiat mahmah lo, na sam uh la hiat lo, la mel lo lai bang ci nei ua. Cih om loin Topa mite a pai tak ciangin tua nasempa kiang bang hiam na lungkhamna Topa in cin dong ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi a dingin i ngimna tampi tak om hi. Na mimal ngaihsutna tawh piang zo kenteh na cihna, na ngimna, i ngimna, i genkhiatna mimal ngaihsutna tawh piang zo ding hiam na cih uh na om ding hi. Ahi zongin nang i ngimna ciangah hong piang zo kei phial zongin Topa in sem thei ahihna tunin na tel ding kisam hi. Halleluiah. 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 Tua Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Na nai tha 12 hi, lungkham ken. Topa 19, 20 val hong tungsak thei lua hi. Halleluiah. Mawtaw khat tel lungkim ken, 10 val mah nei ding Topa na nuntakna hong koih san nang tel lo hi teh. Halleluiah. Inn khat bel tawh lungkim ken, Topa in thum le li hong koih ding a. Mi inn sap ding ciang a tu a tawpna nang a van men nei zah dong khatin na inn ah nang nasep kul lo sum khasim nong kipuak ziahziah lai ding hi. Praise the Lord. Um khial ken lo mi tua man haksatna na leh tu-in Jesu i gei-ah hi Topa nong hepkhiatsak ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Hong pai hi. Bang haksatna nei ni hiam a cih teh, ka zi tawh zan nitak kitawng in ah ka heh suak lua mahmah hi cih khawng gen lo hi man. Zan nitak a mopawi ka pai na ihmu hak lua, ihmu thei mahmah lo, zingsang ka tek ka mit sip lua cih khawng gen lo in a kitangsap pen, siate aw, no tui zam na siang nua ua, tui na zam kei ua leh cih khawng dong lo in ka heitang ka nuntakna dingah om pen tua ka heitang pen tui sungah lengsuk in ka cih nading thei nawn keng. Tui sungah lengsuk cih pen genthei haksatna sungah lengsuk hi mawk hi. A cih takteh Elisha hong paikhia in bang kong hihsak ding deih na hiam ci nawn lo hi. A haksatna gen khin ta ahih man i Lai Siangtho simna Topa adingin na zikkhiat nak leh aman na haksatna khempeuh hong hepkhiatsak ding a. Halleluiah. Hong phelkhiatsak ding a, hong lakkhiatsak ding a ci Pasian in tuni-in hong kipan ding hi ta hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Na bil lungkham ken. Mawtaw thum le li na neih khit takteh na bil tua zah mah hong tam ding a, inn li le nga na neih khit takteh, inn ngiat li le nga na neih khit takteh na bil zong tua sang hong tam zaw lai ding hi. Ahi zong tuate khempeuh tungah Topan nang a nak zo dingin mihau ding tuni-in Topan nang hong koih khin ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. Lunghimawh ken, Topa sem ding hi. Tua i uppa ka thei hi. Kithei ding i uppa kisam hi. Hong piang ngiat ding hi. Praise the Lord. Hangsan takin hong gen ngam hi. Ka inn uh hih bang a hiang na en lecin a sau ve lo inn thum hong lei thuah lai ding hi. Halleluiah. Lungkham ve lo. Bil pen a ut bangbang a tam ding piatana lo. A pia zo ding kisam hi lel hi. Halleluiah. Lungkham ding hi kei, a nungta Topa a hemkhia thei Topa hi. Tua Topa nong huh thei hi. Elijah hong paisuk in, Elisha hong paisuk in. Ciang kang keu khat hong kuaitan in. Ei khawng hi leng ciang kang tuh kei tata ha hong holh dih. Ha holh ho sawm ei dih. Ciang kang keu khawng la khat ah ci kha ding hi hang. Dong pan ciang kang keu hi. Tuipi a kivei ziahziah a phuan ziah lakah hong lawnsuk ziau. Ngen pai lai lo a bang a ci zen mawk a hia. Lawmpa in hong en. A heitang kua lam cih zong om nai lo. Hong lawn in ah tua ciang kang pen hong kipei velvel in ah, hong kipei velvel in. Tua ciang kang pen na muhna ciang kang a hiam? Tua ciang kang pen Kha Siangtho tuni in ah kipeipei tua Kha Siangtho i biakinn sungah hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Man hi cite kut bel a kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah. Na muhna ciang kang hi a keu hi napi na hiang tua Kha Siangtho na sem nong kipei velvel ta hi. Pulpit mai-ah na kipei velvel laitakin tua na haksatna khempeuh a hup dikin tua Kha Siangtho hong kipei hi ta hi. Mi a phat hi kei teh, Topa phat hi teh. Maizum ken hong paikhian Topa min phatkhia hi. Pasian na nuntakna lamtakin na hong sem ding hi. Ciang kang mihingte muhna ciang kang hi napi nong kipei hi, hong khiasuk hi. Tua heitang koi lai-ah a pai cih en thei lo hi hang. A kikhawi man hua pek lam khat, lam thum, lam lina bang a tungsuk dingin zong um mawh hi. A hiang tua ciang kang hong kipei takteh khiasuk teh tui tungah. Ciang kang in a hup hi loin tua Kha Siang kang hi, Kha Siangtho hong kipei takteh a omna munmun a om. A si khinsa, tui a kia khinsa, bangmah thei lo khinsate, gupngah nai lote hong kaikhia in. Tua heitang kai, tua heitang kaito in. Amen. Tua heitang kaito in. Tua ciang kang tawh hong kimat in hong lamto mawk hi. Lei pianna kipan tu ciang dong a om ngei nai lo tangthu Elisha in hong bawlkhia ta hi. Pasian mite tawh i kikholh ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong kipeito in, ai, a lai mawk peuhmah oi. Ka lai sai e. Biakinn khawngah sei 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 sei, la sa ziahziah, kap ziahziah. Koi la kizang? Mawtaw khawng i kitaih khak vat ta teh. Hia pawl ding hi nawn loin. Aw, tua lai i zat ding a Topan biakinn sung hihsak zia nei maw ka hi. Halleluiah. I bil khong cin phat lo takte nang ai ve, nang ai ve, pil pul pel pal te te bel. Tua lai zat dia Topan koihna hi maw ka hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua takte va la suk o ci-in tua lo khopa va la suk. A et leh dena hei zat mah na na hi mawk hi. Jesu tawh na kikholh nak leh na haksatna Topan hong hepkhiatsak ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin bang na haksatna ken nong telpih lo hi. Bang lungkhamna hiam i pawlpi ah, bang lungkhamna nang i kui hi tuta kei sa maw, nang i personal kei sa maw ken thei lo. Topan na khempeuh bawl nawn hi. Tua mipa tawh, tua Elijah tawh a kikholh mah bangin tunin na muh thei lo tua Kha Siangtho eite lakah hong om hi. Late na ba 34-na, amah zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphualsa ci. Ei mi mu ngei, mu ngei lo. Topa in ci ve. Halleluiah. Giahphualsa lua kisa in haksatna bang tuakin i elbe bang leng kha zeizai in innkuanpih khat mah zong bangmah ci lo. Na muh loh man vantungmite nong na kawi ci pai ni nu cingte innkuan bang khat ve ni lo. Halleluiah. Kei ka hawlsiam man in ci hawlsiam lo lua kisa mawtaw te kitaih suk ve le ei hawlsiam man nak hi lo lua. A elbek teng leng kha bang a mi bangmah ci lo kuan nong kawi. Note hong cing ding vantungmi in giahphualsa ci mawk a ciah aman nong na kawicip hi mawk hi. A angnuai a nong na kawicip hi. A kawicipna sungah nungta ahih manin ei bangmah ci kha lo. A bangmah ci kha ding bang sa ni vei maw tawh kici. A taktak a tua hong cing pan thei taktak le cin ko hi ve hong ci aman a mit tawh nong na en hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei sep thei peuh sa kei ni. Ei bawl thei peuh sa kei ni. I thunget zawh man lo peuh sa kei ni. Na na sep man a na zi in hong it hi lo a, hong it khin ahih man na na sep zawh hang zong hong it hi. Halleluiah. Na pasal in na teek tak ciang hoih hong sa nawn lo loin na nungak lai pek a kipan hoih hong sa hi. Halleluiah. Ki-itna i cih pen tua hi zaw hi. Teek khawngte i kizat thei nawn lo takte hong nusia pahpah mawk le i zite in ei pawt pen bangteng man dih a, ciang khut lo kan niam nawn lo. Hong tho o ci-in nemte pawl mah i zat dih khawl mawk. A iang itna i cih pen i teek i huai man hi lo. I neih man hi lo, i zawn man hi lo. I melhoih man, i melsiat man hi lo. Tua itna i nuntakna hong luah takteh. Amen. Mi in hoih a sih lo i dia tang deba mawk hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitak ka ciah takteh ka innkuanpih nu kiang kong et et teh mi khempeuh lam pan hoih hong sa pen ding ka cih leh lawmnu pen hong kap dektak mawk hi. Ko pen a kituak ci ek ek kai ciang ua. Aman zong nuamsa peuhmah. Midang khawng a gen sang bel nuamsa. Hua nu hoih tak ei ka cih khawng sang amah hoih ka sak aman tha ngah zaw hi. No zong tha ngah ding hi uh teh. Halleluiah. Panang puina i cihcih sa mah na nungak lai pek a kipan kong ngai hi a cih pen. Nu Niang in pen letmat a thu lian e tua pen. Halleluiah. Tua kan peuhmah a thu dang na gen hang tua pen ka beng a mang thei kei nang pua. Hi maw kai ve. Halleluiah. Tua ding hi maw huai aw. Tua pen Topa na na en gige hi leng i haksatna khempeuh Topa na hepkhiatsak ding a, i hih theih man, i thunget zawh man, i Philistine man, i khop zawh man hi loin Topa in hong it khin limlim ahih manin ama huang sungah lut khin limlim i hih manin ama itna huang sungah lut khin limlim ahih manin i kitangsapna khempeuh i kitangsap ma nawn a man hong honkhia hi ve aw. Halleluiah. Tua Topa khut beng a Topa. Halleluiah. Halleluiah. Ken nuamsa. No cim dih ken gen nuam lai hi maw kai. Praise the Lord. I Pasian pen hoih ngiat hi. Hoih cih taka hoih Pasian hi. Tua ahih manin haksatna a kici pen i kitot bek hi lo hi. I bil bek haksatna kici lo hi. An duh gilkial bek hi lo hi. Nasep haksat bek hi lo hi. Haksatna a kici pen zingsang tunga tho a kiho lo bik bek hong baih tuan lo dan a kilawmte na gen pen. Na sin ngei uh niam? Tu ciangciang bel Cin Pau sin ngei nai keng ci ven. Amah dang om lai lo phot ahih cianga. In, tua zah dong a ki-itna i cih pen Pasian mai-ah i om khop takteh nuam lua hi mai. Pawlpite aw, na kong uh kia ding honsak un. Halleluiah. Na haksatna uh bangteng om hiam? Na mimal uh bangteng om hiam? Kei a ding kong hon dih sin uh a, hong kisin ta dih peuh un. Kong hepkhiatsak ding a, Thupha note kong pia ding tunin Topan ci hi. I vekpin ding to Topa min phat ziazia ni guai.